Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui Laˇ huˍ miˉ chaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ha pa 5 nyi te leh 8 nyi mehˍ ha pa htaˇ, gaˬ la ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ moˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ chi teˇ pawˆ g'a na tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ laˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ na mvuhˇ miˬ leh awˬ hawˉ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ sheh k'ai ve kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ha lehˬ ha k'a ve kaꞈ te tuˬ yoˬ. Maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ miˉ chaꞈ shawˍ yeuˉ daꞈ ve kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ ve Laˇ huˍ miˉ chaꞈ awˬ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve chaw, a pi diˉ shiˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ k'o, guiˇ la leh a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ca mawˬ la daꞈ, mawˬ daꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ ti meh shehˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Laꞈ sha jaˇ ve meh shehˉ taˍ chi liˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve chaw lehˬ, ngaˬ hui lehꞈ maꞈ ceh te laˇ k'o tawˆ la leh awˇ ngaˇ nyi chehˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haˉ kuiˬ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ ti ngaˬ hui teˇ pawˆ saˍ laꞈ ma maˇ jiˇ shehˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ ti lehˬ, meh shehˉ taˍ chi liˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Facebook paˉ awˬ location kuiˬ la tuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ viˉ awˬ nyi miˉ chaꞈ maˇ heˆ kaꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ ha lehˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma saˍ laꞈ ma na mvuhˇ leh a pi diˉ shiˍ leh awˬ chawˇ leh ngaˬ hui saˍ laꞈ ma haˍ naˆ, ngaˬ hui teˇ moˍ kaꞈ puiˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Liꞈ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh nawˬ g'a na k'ai tcuh laˇ tuˬ yoˬ.